Kamu suruh Jenggot, Boski usir-usirin semua pembeli. Lapak kamu suruh tutup. Dari mana mereka dapat duit kalau nggak jualan? Kalau pasar kita tutup, kita akan lebih gampang ngenalin musuh. Di sini nggak ada musuh. Pasar Makmur saya yang menguasai. Jadi ikutin cara saya. Ke kita, Boski. Nggak mesti ngapain supaya you percaya? Bawa Rohmat ke hadapan gue. Dan jangan pernah bikin keributan di Makmur. Ya, Mak. Kenapa, Mak? Ya, Mak mah. Kok gelangnya dipinta lagi sih, Mak? Kan udah dikasih ke Ismet. Yang mau ngasih ke lu tuh siapa? Gua cuma nunjukin ke lu doang. Itu gelang keramat. Cepet lu balikin. Tapi kan, Mak, katanya buat pendamping Ismet. Iya, kalau lu udah nikah. Udah, kagak usah banyak alasan. Abis dari pasar lu balik ya. Terus kasih ke gue. Mak, saya kan ini, Mak, jangan ditutup dulu dong, Mak. Mak! Ditutup, Mak, Mak. Mak nggak yuhu. Aduh, gimana nih caranya? Malu ini sih. Gimana cara mintanya ke Bu Ani? Bu Ani, saya minta lagi gelangnya. Ya, nggak mau, malu. Mak, mak. Ini buat Bang Tommy. Apaan nih? Itu cemilan Bang Tommy. Masa saya kasih Bang Tommy kembang? Iya, gua tahu ini cemilan, bukan 10 ataupun 11. Yang gua tanya, ini buat apaan? Oh, nggak buat apa-apa kok Bang Tommy. Saya ikhlas buat Bang Tommy aja. Hah, zaman sekarang mana ada yang ngasih sesuatu tanpa pamrih. Lagi pula, dari zaman kumis lu masih cepat sampai gondrong, kagak pernah lu ngasih gua gini-ginian. Hah, buat apaan? Iya Bang Tommy. Maksud saya biar Bang Tommy jangan dengerin curhatan Ismet. Dengerin curhatan saya aja Bang Tommy. Ya Allah, Pak Toto. Denger ya, lu pegang nih. Lu pegang. Pegang aja dulu. Nah, dan lu bawa pulang aja nih. Ya, gua nggak butuh. Dan satu lagi, lu jangan ngikut-ngikutin gua lagi ya. Awas lu ngikutin gua lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Tommy. Apa cemilannya kurang enak ya? Assalamualaikum Naofi. Waalaikumsalam, boleh. Naofi punya peniti. Ini loh bajunya bulik bolong. Ha mosok tau Wiwi Taylor pakai baju bolong. Apa nanti kata orang-orang? Ini semua itu gara-gara kena paku. Ada orang maku sembarangan. Emang dipikir bulik itu bantu bles po piye? Begitu kena paku ndak langsung berasa. Cerigis tenan kok. Terus bule ribut sama yang punya kios, bule? Ha, untungnya yang punya kios tuh ndak ada. Coba kalau ada, wah udah habis bulik maki-maki. Alhamdulillah. Loh, Bos Ki, bule ini lagi kena musibah. Ha, kok Naofi malah bilang alhamdulillah? Bukan begitu, bule. Saya ndak perlu alasannya Naofi. Saya itu perlunya peniti. Mana penitinya? Nggak ada, bule. Waalaikumsalam. Pesanan saya kemarin udah ada belum, Bang? Ada. Bentar ya, saya ambilin dulu ya. Ya, Bang. Bule, permisi dulu ya. Permisi. Kebiasaan. Orang ngomong pasti ditinggal-tinggal. Atas nama Udin ya? Iya, Bang. 500.000. Yuk piye iki? Lah ini ada bros. Gini kan wangun. Naofi, boleh permisi dulu ya. Iya, boleh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makasih ya, Bang ya. Cantik banget ya gelangnya. Nggak salah kalau jadi gelang turun-temurun keluarga. Iya Bu Ani, Cantik banget. Kamu kenapa? Ya, jadi begini Bu Ani. Kalau gelang itu... Aduh, gimana ya? Cocok ya di tangan saya? Iya Bu Ani, cocok banget. Kamu kenapa sih kok mukanya kayak sedih gitu? Terharu ya? Iya Bu Ani, terharu. Saya mau ngomong, tapi Bu Ani jangan marah ya. Enggak dong, nggak bakal marah. Kan udah dikasih gelang, masa marah? Jadi begini Bu Ani, kalau gelang itu mau dipinta lagi sama Emak Ismet. Mas Ismet nggak boleh begitu. Barang yang sudah dikasih itu nggak boleh diminta lagi. Itu namanya borok sikutan. Mas Ismet mau kumisnya borokan. Kalau borok sikutan, sikut yang borok boleh, bukan kumis. Lah ya nanti boroknya itu dari sikut ngerembet ke kumis. Mau? Ya nggak mau boleh. Lagian bukan begitu ceritanya. Boleh mah nggak tahu. Pokoknya boleh nggak yuhu. Ayo ngomong lagi, kumismu tak kerembat. Diam. Mas Ismet, emangnya Mas Ismet nggak tahu? Bu Ani itu kasihan. Tadi baru aja Bu Ani itu pamer gelang emasnya ke saya. Sekarang udah diambil lagi sama Mas Ismet. Tuh lihat wajahnya Bu Ani merah banget kayak lampu belakang motor kalau diinjak remnya. Ayo Bu Ani, pasang wajah lebih sedih lagi biar saya punya motivasi kuat buat maki-maki Mas Ismet. Kalau bisa pakai nangis, ayo bisa nangis enggak? Udah gede mosok nggak bisa nangis. Mas Ismet, kalau sampai Bu Ani nangis, itu semua gara-gara Mas Ismet. Apa? Bu Ani. Assalamualaikum. Ah, Tin, Pak Ang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ang. Tadi bos yang lo temuin mana? Ternyata itu bos punyanya Princess. Sebentar. Tadi ada di sini. Ya sudah, kalau tidak ada tidak apa-apa Bang Faan. Bentar, Tin. Bentar, biar dicari dulu ya. Sabar. Evi, tadi kamu lihat nggak ada bros di sini? Kagak lihat, Ang. Tapi Bule tadi datang kemari. Hah? Kalau gitu, kita tanya aja ke Bule, ya. Siapa yang mau nanya, Tom? Bu Ani jangan tutup dulu dong. Ismet minta maaf, Bu Ani. Maafin Ismet, Bu Ani. Asih. Bu Ani, dengerin dong, Ismet minta maaf. Kamu tuh bener-bener ya, bikin saya malu aja. Bu Ani, bukan begitu Bu Ani. Bukan begitu Bu Ani, bukan begitu Bu Ani. Bisa nggak usah komentar? Pokoknya kalau sampai gara-gara ini, saya jadi bulan-bulannya Wiwi, itu semuanya kamu yang pasti salahin. Tapi Bu Ani... Udah diam. Dari awal kamu nggak niat ngasih ke saya. Kalau sekarang nggak usah ganggu-ganggu saya lagi. Ya, Bu Ani emang begitu. Bu Ani, jangan Bu Ani ya. Orang lagi marah digocek ya. Bu Ani, emak. Ini gara-gara gelang nih. Mendingan buang aja dah. Tapi sayang. Bu Ani. Bu Ani, tebal. Nggak begini caranya, Ndrong. Kamu suruh jenggot, boski, usir-usirin semua pembeli. Lapak kamu suruh tutup. Dari mana mereka dapat duit kalau nggak jualan? Kalau pasar kita tutup, kita akan lebih gampang kenalin musuh. Di sini nggak ada musuh. Pasar Makmur saya yang menguasai. Jadi ikutin cara saya. Ngapain dia lihat? Kamu lihat apa-apa. Kagak lihat, aneh liatin orang lain. Iya, aneh kagak merem, cuman kagak lihat orang. pulang. Ayo kita lari. 1, 2, 3. Fatin maaf ya. Saya teledor. Nanti kalau udah ketemu, saya langsung kasih kamu. Nggak usah, nggak apa-apa Bang Taan.